Halo, welcome back my YouTube channel. Di video kali ini saya akan membuat tutorial cara membuat rekaman suara langsung pada video. Baik, tanpa berlama-lama, langsung saja kita mulai ke tutorialnya. Seperti biasa, kita menggunakan aplikasi CapCut. Untuk teman-teman yang belum punya aplikasi CapCut, teman-teman bisa download terlebih dahulu aplikasi CapCut-nya di Play Store. Baik, langsung saja kita buka aplikasi CapCut-nya. Selanjutnya, setelah tampil seperti ini, teman-teman bisa pilih proyek baru. Setelah teman-teman pilih proyek baru, teman-teman akan diarahkan ke sebuah foto ataupun video seperti ini. Teman-teman bisa pilih mau menggunakan foto atau video, bisa semua. Kita harus pilih dari ke salah satunya. Dan di sini saya kasih contoh, saya menggunakan foto terlebih dahulu seperti ini. Selanjutnya fotonya terserah, saya kasih contoh saja foto ini. Klik tambah. Oke, seperti ini teman-teman. Dan di sini teman-teman hapus terlebih dahulu yang akhiran ini. Hapus seperti ini. Dan ini teman-teman bisa teman-teman perpanjang sesuai dengan kebutuhan teman-teman. Oke, langsung saja kita mulai ke proses cara memasukkan suara. Langsung saja teman-teman klik tambah audio. Selanjutnya pilih rekaman seperti ini. Oke, sekarang saya kasih contoh. Halo teman-teman, welcome back my YouTube channel. Oke, di channel kali ini oke, gitulah teman-teman. Oke, baik, coba kita dengarkan. Halo teman-teman, welcome back my YouTube channel. Oke, di channel kali ini oke, gitulah teman-teman. Nah, oke, seperti itu ya. Oke, untuk suara ini bisa kita edit juga menggunakan efek suara seperti ini. Di sini efek suaranya banyak ya, teman-teman. Yang bisa teman-teman pakai seperti ini, energetik. Halo teman-teman, welcome back my YouTube channel. Oke, di channel dan di sini. Halo teman-teman, suaranya beda-beda ya. Halo teman-teman, welcome back my YouTube channel. Oke, di channel kali ini. Halo teman-teman, welcome back my YouTube channel. Oke, banyak sekali ya teman-teman. Di sini bisa juga pakai yang lucu, Santa, selfie, seperti ini. Oke, banyak ya. Bisa teman-teman pakai. Kita coba pakai yang lucu seperti itu. Terus pakai yang ini. Halo teman-teman, welcome back my Saya YouTube kasih channel. contoh ya, Oke, saya di pakai channel ini. kali ini, Selanjutnya pilih saja centang. Oke, gitulah teman-teman. Nah, seperti itu ya. Oke, jika teman-teman ingin memotongnya, teman-teman bisa klik saja pada suara tersebut. Seperti ini. Teman-teman bisa pilih seperti ini. Seandainya ingin memotong, pilih saja bagi. Selanjutnya hapus bagian mana yang ingin dipotong. Contohnya seperti ini. Jika saya ingin menghapus ini, klik saja bagi. Pilih saja lagi sini. Di sini bisa teman-teman langsung hapus, pilih hapus ya. Jika teman-teman ingin menghapus yang kosong ini dan tidak ada suara saya ini, bisa pilih bagi lagi seperti ini. Selanjutnya pilih lagi seperti ini dan pilih hapus seperti ini teman-teman. Dan ini bisa teman-teman geser seperti ini. Oke, dan kita lihat hasilnya. Halo teman-teman, welcome back my YouTube channel. Oke, di channel kali ini, oke, gitulah teman-teman. Nah, seperti itu ya. Terus teman-teman bisa menghapus bagian mana yang ingin teman-teman buang dan sekiranya tidak teman-teman butuhkan. Klik saja seperti ini, selanjutnya bagi, lalu hapus seperti itu. Ya. Baik, untuk teman-teman jika ingin menyimpan videonya, teman-teman bisa atur resolusinya terlebih dahulu jika perlu. Seperti ini, klik saja yang tanda 720p atas ini, klik saja. Di sini teman-teman bisa pilih 2K sampai 4K, 1080p, 720 atau 480. Saya pakai yang 1080p saja seperti ini. Selanjutnya pilih saja tanda panah ke atas pojok kanan, klik saja seperti ini. Selanjutnya pilih simpan ke perangkat, klik saja.
kita tunggu proses di sini. Oke teman-teman, di sini prosesnya sudah selesai, kita klik saja tulisan selesai. Oke, sekarang kita coba putarkan, kita buka videonya. Oke teman-teman, dan ini hasilnya. Halo teman-teman, welcome back my YouTube channel. Oke, di channel kali ini, oke gitulah teman-teman. Oke teman-teman, segitu saja dulu video dari saya. Semoga bermanfaat dan jangan lupa like, komen, dan subscribe. Akhir kata saya ucapkan terima kasih. Bye-bye.